Church. Neihla the, aniu day 1, sei day 2. Tu tat kan the. Luai nung kani de. Luai nung mak nung khou aniu lamei hei. Si ka thol mei kani kan the. As we begin this study, Mei neihla the. Projector si sw khou tuang. Kai ni kai sw the. Toothpick khang, alam khou na da. Yes, thank you. Aniu vote of thanks ni ti bam puni de. At the close of the camp, we'll have a time of speaking. Thanks note to, especially to worship leader, Sir Atui, and to our respected sir, Doctor Riposa. But every day we also need to give them thanking. And I would personally, I would like to request to Doctor Riposa that please find time and speak to us what you have shared to Brother Jenko and Barnabas about the training that you have gone through in South Africa. It is very interesting to listen, at the same time it is very dangerous. So that may take 10 to 20 minutes. And during this coming 2-3 days. Peyna nungai tuang ni kingai tuang. Ki aniu panty khou sariu zat bammei tuang training ha. Zat khou South Africa ta la kum tuang e. Zat rui na. Mei tuang tani kingtow khou peyna challenge sw ni. Aniu mei guayna mei tuang training ta khou tu tuang e. Ki mei na sana sa tuang e. Anai tu pri ra lou the. So yes, I will be loving to listen to that also in the coming days. Go the. Kum tu tu. Tau kaganv ti. Up to 10 ni, 10 ta da. Yes, we thank the Lord as we begin this time of talking, discussion. May God help us and may God enable us to understand, to articulate the things. This is not something that the philosophy, but it is the Word of God that we're going to discuss. Ravguangc kaloumei sw diu tho, kum the. Kumna, aniu director sa kan the. A B C makna X Y Z tang mak ge. Aniu mathematics lam rui na thay e, ai mu na lam the. A plus B whole square is equal to A plus B square mei za ta ni. Hei na makna calculation kai kum the. Parents, father, mother na tina aniu nai bam tuang de ni. Hei tu kumna, it is foundation. Zan kana, I may not able to deal all the order in a sequence or in gay thiak khou, ai katina, tuang thiak khou. Very basic but very important that deal sw khou tuang the. Kalum ni kalum nang the, kalum na rak khe, Ravguangc na aniu khou kum tan the gay kan salum ki sw di tho. Kala sang kumna, aniu camp tana bammei hei, camp director ni church mei request sw the. We are the chosen one ni. Then what about the people who don't have time to come here? Kaniw ni chosen one de ni, kaniw tana ta pa ngam mak tuang. Aniu tana bam guay rui na, aniu ram gay ta ni, dinc bu ta khou ta tuang the. Ta makmei guay ta sansi the gay, mak ge ni sa tuang mak ge. Aniu ta tawmei guay, suti la nuhmei guay, tu sang gay. Neihla the, nang aniu neihla tawmei kumna, kai ta mei ganv ni kum daw khou ta tuang the. Gay the. Aniu rui na, nang ring bam phang the, phang mak ge, khat na question sw mak ge. But aniu deal sw ta khou ta tuang the. We believe God. There are many gods in this world. People claim ni. Hei guay aniu mu ni khou. Buddhism tuang, Islam tuang, kaguay tuang kataw tu, the God that we worship, the heavenly God, the Yahweh, that our forefather Israelites mei tu, Jihudimei guay kalummei Ravguangc ta aniu Ravguangc sw the. Indeed, we are not Jews. We are the Gentiles. But God has opened the way for us also. Mei tu thow, thow cho mei Ravguangc kiu. Rav twmei thu, everybody claims God ni. Ravchapbatmei ni Rav claim sw the. Aniu rui thaymei Rav thu aniu thay the. Tau chumna repetition sw khou. God, aniu rui thay the. Father, Son, and Holy Spirit ni. Hei bam sin kum thay de. Father, Son, and Holy Spirit. Three person in one body. Hei tu the aniu confuse, ravchapbatmei rui na. You are worshipping the three. Islam mei rui ni nuh mak khe. Tiki thu, aniu zanc thumh sa e tiki just one body. They function, they operate in different office. Katuang tuang kan nai e. Kumna, ganv khat na rui sini, Father rui na, in mathematics we have this triangle ni, degree guangmei ganv kacham tu. Father rui na Son khang suang, Pu Ravguangc rui na Nac Mpouh suang daic hian mak ge. Nac Mpouh rui na Holy Spirit suang Bumaengh Nthanmei suang daic hian mak ge. Kaniw hei cham rap ram de. Tiki, kaniw rui na function swmei kaniw tuang office ta bai bai de tuang e. Akhiam kadang tuang mak e, kaniw rui tatmei ta kum tan the. Mei hei reymei khou, mei tuang understanding nai khou. Nai bam the tiki repeat sw ta tuang de ni. Mei Ravguangc tiki aniu Ravguangc sw the. Jihudimei guay rui na aniu Old Testament pa ganv khou mpeyna Ravguangc zanc hei Father, Son, Holy Spirit ni sa mak khe, kaniw tu Ravguangc tei. Nthanmei Ravguangc, ngammei Ravguangc mei thu. They respect and they call, they address God in different ways. Samei thu chakhwang swna. Yahweh sa bam khwang tuang de. Kum tina metaphor kaza kaza sw swna. Chakhwang swna Ravguangc ta kaw e. Tiki thu, aniu New Testament khou bammei guay thu. Simple sw hana Kaipouc Jisu Khrista zanc ta aniu anytime call sw kaw nuhlou the. Gay the. Ravguangc tuang concept mei khan thiak tina nai the. Issue mak khe ni. Aniu thay bam repeat sw tuang the, khat sin issue mak khe. Aniu Protestant sa ra khou. Aniu rui na Holy Spirit ta sinsw ra e twna sa bam nai, sa bam kaniw. Ki aniu kage nai khou sinsw de. We all need them. We address Old Testament khou le, New Testament tuang khou tina bam nai the. In Old Testament, we don't heard the name Jesus. But coming Messiah tuang prophecy ta tiilou the. Sam kei puni de. In New Testament khou thu, everything we address in the name of Son. Kaipouc Jisu zanc khou rui na address sw the. Kum zaeng khou na, Bumaengh Nthanmei tuang pumtan rui, kalum kalum mana aniu last khou Kaipouc Jisu Khrista zanc khou rui na aniu sa the ni. Pu Ravguangc zanc khou address in the name of Father. Bumaengh Nthanmei pumtan tiilou o, Jisu zanc khou rui nai the. Simple. Kathumhmei ta aniu sinsw bam de. Charismatic mei guay sa e, nangniw evangelical ram ge ta fundamental sw mak na. Why you are neglecting the Holy Spirit sa na? No, we don't do that. We use, we address, and we need. We acknowledge. Kum sw de ni. Bumaengh Nthanmei ta aniu rui na Bumaengh Nthanmei nang sa gay na charismatic gu le ni sa na de. Nang lwm na ai lwm ta tang lwm khwan tuang the, gay the. Second, now we have the concept, we have no doubt, we are clear on this, the God that we worship. Aniu rui kalum bammei Ravguangc ta aniu kachin issue mak the, thay than the. Kaneimei khou, Ravguangc nai the, tau kaneimei khou, human. Human being, or God created human being in his own image, tw sa e. Ravguangc rui na kamei lun, kamei lui na aniu maansei ta damclou the tw e. Mei khou aniu agree sw dai, nang lwm dai. Aniu Revelation pa dat ganv khou Ravguangc tuang lun hei, Kaipouc Jisu tuang lun hei mpeyna laa kadatlou khang nai. Ni Revelation pa ganv khou, when we read Revelation, Ravguangc tuang lun hei mpeyna pumtan naimei khouringh tuang, bui bui tuang mpeyna pa tow tuang e. Kumna thu, Ravguangc mei khouringh ni kalun si, kalun gay ni question nai de. Mei ta sw bam thuina khe, mei ta than bam twna aniu tuang gan tuang mak khe. But we simply assume that God created human being beautifully in his own image. Mei ta aniu lwm the ni, ta issue mak khe. tiilou de, Eden Garden khou ta aniu thay the. Eden Garden khou free tiilou de. Tiki just one, don't eat the fruit. Ni, kachung nai bammei tungthai ta tu ri tho twna sa the. Baih tu freedom tu bam de. Tiki, tiki twmei guang the. Paap nai the. Niw sa e, rui ruina, rui karapou ruina, Eve ta thiam mana zay biaklou the, Eve le Adam tu ruina paap taanv the. Kum ta tu Ravguangc ruina paap bamlou tuang. Aniu Genesis pa, pa ma thau Genesis chapter 1 verse 1 and 2. God created the heaven and the earth, kum kai the, and this, this, this. Paap tu tabui tuang bam tuang. Paap hei ni nai bam kan thina si. Aniu thay, we heard about Lucifer. Who is Lucifer? Baanchara pang khou, Ravguangc rui damcloumei pang khou, daic liangmei, kauh liangmei baanchara khat the tui, morning star. Hei pu ti ha, he fell through pride over his own beauty and trying to exalt himself above God. Isaiah chapter 14 verse 12 and 14 khou nai. Samei thu, ravsic ruina, Ravguangc khang suang, Ravguangc ta Babylon na sa khou, karana tuang how gaymei tei zauc tho lana, sw ruina, tingkauh kai ruina, Ravguangc rui thau lou the. Simei twmei hei nai puni the. Paap twmei nai puni the. Mei tuang ta aniu deep swna thay mak sini de, ti kaluan ta sa bam tuang e. Kum zaeng ruina, rui ruina Eve ta thiammei tw sa ni. Ravguangc rui damcloumei ganv khou, Bible khou tu mak khe, ki aniu gap theory twna cham e, Bible chammei ruina. Genesis chapter 1 verse 1 and 2 khou, gap theory twmei tingkum azu zu twmei thay mak ge. Hei dau ta rui hei ni, gayna khouringh swna bam khwan ni sa na. Kummei tiki, Seitaan na rui tei sinsw the. Sinsw rana, pat kummei tuang episode aniu thay the. Mei ganv khou, rui ta, tuina rui na ta lu tho rui Ravguangc ruina, latzan ta the. Masei ta guat ti zaeng khou, simei ruina rui tei sinsw the. Kum ta tu, paap twmei the, sin. Mei kandih khou nai the. Ravguangc rui zianna damcloumei, neihla damcloumei, katuang, kadai, kamei rui fellowship lana bam nimei ta, paap ruina ta tu kandih hei. Adam khatni Eve rui kahaw, paap guat the. Ravguangc hei Adam le Eve ta swluai puni. Kalun ruina damcloumei ta swluai lak mak khe. Aniu pri thay ni. Paap ta lak tei kanei naked the twmei thay the sa the, mei zat the, thingnui ruina duamna lungc bam the na sa the. Ki Ravguangc ruina kanei mei zat na thingnui ta tu, leaves may decay or break away within 1-2 days. Ravguangc na tabui alternative arrangement siam abo aniu thay e. God slaughter or God kill a lamb. Kakhuay makmei lauziu na ta swruai laki, hei tuang kagi ruina Eve le Adam ta tipiulou the. Kakhuay makmei khouringh the de. But yet, that's animal. Paap ta the ta kanei mei zatmei ta, kaniw tuang mei zatmei ta, physical tuang, kakhuay makmei khouringh ta swruai na tuang lak the. Aniu thay the Old Testament pa gaymei ganv khou Ravguangc hei nungai mak khang e. Though he is a God, kamei lungning pian lungning e. Mathang mathang de ta ganv khou, Eve le Adam na Cain, Abel swruaimei mathang mathang kai ke the ni, Old Testament pa ganv ganv khou. Kum ta tu Ravguangc na program kasiamhmei ha, tabui sw puni, Jihudimei guay ti ha. Eve, Adam na Jihudimei ra mak ge de, Jihudimei sa mak ge. Ravguangc rui damclou rui sa tuang de. Mathang mathang ke dam kan khou, Abraham rui khou na, if I'm not mistaken ni, Jihudimei Israelmei tuang zat tuang pat the. Ravguangc na maansei paap taanna takmei guay ta laguang dat khang, Ravguangc lam nu de, tiki thu, kachaeng khat naina Ravguangc na khang paap ta khiu than khang, Old Testament rui na program hei gayna ta kei the. God choose the Jews to be the chosen tribe. Kaniwmei guay ta thuak lou dat khang. Kaniw Israel guay rui lat piu mak kai guay de, kai, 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 kum the. Messiah guangmei tuang lam, Jisu guangmei tuang lam na sa bam the. Old Testament ganv khou, paap talou ganv khou, khouringh, kakhuay makmei khouringh, fully white dot, not even a black mark dot makmei kaguay ta, kum guangna, phina bam mo tui bam, sacrifice laa khang the. Hei tu rui na kuaklou e. Tiki ta, mei ta nang kumna ta pung ta kuaklou ngam khe niw thay the. Kummei zaeng rui na, God sent his own son, John chapter 3 verse 16. Mei ta niw thay the. Thuaklou khang thu, paap the twmei naina thuaklou khang thu, Kaipouc Jisu na ni the. Mei ta Ravguangc tuang program the. Kum tina, hei ta the. God, three person, one body, they function in three office. Kaipouc Ravguangc Father tuang program ta. He sent his son Jesus, Jesus Christ. Niw thay the. Mission katuang tana bai tuang office ta. Kaipouc Jisu rui thei nung thau na ganv khou Bumaengh Nthanmei katuang office ta bai the, taanv bai the. No one is neither inferior or, tui cho daihmei thiammei mak ge, mei ta nai the. Kummei zaeng rui na, Kaipouc Jisu rui na aniu guay paap guay ta thuaklou khang, mei guangmei tuang program ta niw thay the, Christmas. We celebrate Christmas and Good Friday nung theilou na Easter Sunday nung thau na the. Yes, God's program, Bible tuang e. Mei aniu ningning na Bible hei bau na tuang e, Bible khou than chat na. Aniu ningning na sa tuang e, tuang e, Bible than chat na nai the. Kum ta thu. Though we are not Jews, we born as Gentiles, Rongmei ni, sir, Angami, Nagas, Zeliangrong kum nai the. Kum ta thu, Eve le Adam lou talou kummei paap ta, zay khou kai the tui, inherited as sin. Psalm ni how e, David rui na. Ai tu apui guang lungc tu rui na, paap swna, zay rui na, paap swna puan the. Puan bam rui na aniu, once we were in a, aniu pui guang lungc bam rui na, zay rui na, paap ti the. Mei khou nang aniu lwm dai. Paap tuang concept ha, lwm dai ta tuang the. Mei ta lwm sana thangc ta kai lwm the. Salvation tuang paap. We must first understand that sin exists and admit that we were sinners. That means all you, all of us, we are sinners. Ai paapmei, nang paapmei twmei. Ai accept sw mak ge, nang accept sw mak ge tha. Mathangc ta kai nuh mak khe. Sei lu sw namei try kaniw thu, lwmloumei guay rui na mathangc mathangc ta kai kanmei tuang another process de the. Okay, first, we need to realize or accept the fact that we are sinners. Old Testament tuang kasam kai the. Christmas, we have celebrated Christmas, we have celebrated Good Friday and Easter, but have you really realized or submit or admit that we are sinner? Thowmei thu submit sw makmei nai na. Somebody says in our class, while we, class high school guang lo, Meitei kai pu the, and Manipuri boy, our classmate says, "No, friend, I'm not a sinner. I didn't commit any sin. I don't go steal any other property. How can you say that I'm a sinner?" Niw thay no, they don't know. But we Christian, we are privileged that Bible rui na aniu ram guayna thay the. Niw thu we are sinner twmei na aniu thay the. Until and unless aniu rui na paap e twmei thay mak san khou, mathangc ta gu nuh mak khe. Romans chapter 3 verse 10 khou sa e, "There is no righteous, not even one." Kandih khou hei kat sin, gaymei mak e, paapmei sin di the. Kazaeng tu paap tei zay swna puan marou kan the. America khou lou zin ai paap nai, Russia khou lou zin ai paap nai, Japan khou lou zin ai paap nai. Romans chapter 3 verse 10 khou Paul sa kan the. Kumna Romans chapter 3 verse 23 ni sa the, "For all have sinned and come short of the glory of God." Romans chapter 5 verse 12 khou sa the, Shall we open the Bible? Romans chapter 3. But deal sw khang ma, okay, my Bible deal sw khang the. Shall we open the Bible to Romans chapter 3? Baanv ringcthiak nai di the, tiki mei tuang thiak khou lamei ni nai sw bam tuang the. Aniu paapmei e twna thaylou khang twna sa bam tuang the. Volunteers na, somebody please read Romans chapter 3 verse 10. Romans chapter 3 verse 10. Nthanmei latrik rui sa e, ravchaptatmei ganv khat na sini nai e. 23 ni palou ta pu o. 23. Kalam thu, meic kapumna paap taanv the, kumna Ravguangc tuang hymdaihmei guang tang the. Thuanc ku the. Meic kapumna sa e. Meic kapumna sa e. Ganv khat na ram mak e, all of us. Romans chapter 3, verse 23. For all have sinned, all, not only one, not only two, all of us. We are sinners. Ravguangc tuang hymdaihmei, Ravguangc tuang glory tei gayna bammei, gana bammei tei aniu tuang maansei tuang paap zay rui na hymdaihmei khou lungclou bam mak khe, tuang e, shatter sw the. All sa kan, ai ni kazauh mei twmei the question ta. Ai ni paapmei ding e twmei kazauh hei tuang the. Chapter 5 verse 12 ni palou ta pu o. Romans chapter 5 verse 12. Somebody volunteer, yes. 5 verse 12. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Okay, thank you. Paul says ni, sin came into the world through one man, Adam and Eve khou rui na. Mei tuang paap tuang thay ta tu theihmei the. Theihmei mak na meic baihna, lam baihna dam mak khe. Death through sin. And so death spread to all men. Spread to all men. Because all sin. Sa the. Kum ta thu, aniu paap, aniu meic guayna paapmei di the twmei aniu accept sw the ni. Ning bam phang tangmei di the, aniu repeat sw bam tuang e. Ai paapmei di the tei thow kumna accept sw si na twni atuang classmate ta kumna. Ai kai how mak khe, ai tan si tan mak khe, I live a good Christian life. How can you say that I'm a sinner? Mei accept sw mak sa aniu kum the. Kum ta thu, shall we open our Bible to John chapter 1 verse 10? Somebody please read. John chapter 1 verse 10. Somebody please read for us. John chapter 1 verse 10. Yes. He was in the world, and the world was made through him. Sorry, sorry. First John right there. Sorry. First John. Please pardon me. Kumna. First John chapter 1 verse 10. If we say that we have not sinned, we make him a liar, and his word is not in us. Yes, thank you. If somebody say, if we say, if you say, we have not sinned, I have not sinned, from the very moment we committed a sin again, we become a liar, you become a liar. Kumna ni, First John chapter 1 verse 10 sa ta, John sa ta. Ai rui na paap mak e, na ta, mei ding rui na paap ta ni tu, ai ta ni tu. Kumna the. Aniu paap e na rey khou realize sw tu tuang e. Ravguangc tuang lam gay tei thay bam diu. Video khou rui, cinema khou rui, tiki ai sw mak accept sw mak sa khou, ring bam tuang understand swmei hei kathek baihmei ni tuang the. Kumna thu, we know that I am sinner. Ai paap ni the twmei realize sw ta ni the. Mei tuang realization ta, niw gang ta ni the. It is not the camp director words, it is not the worship leader's word. Bible sa e. Ai paap ni the twna, ai paapmei ram de twna sa ta. Mei tuang phungc ding, second khat sin kai mak khou, second khat tuang quarter kai mak khou tu rana, nang paapmei ni the, you have committed sin sa the. mei aniu agree sw khou tuang the. It is not a philosophy that somebody speak in Cambridge or Oxford. Bible la the. Kum tu thu scripture khou saloumei tei aniu lwm the ni. Aniu lwm the, ai pamei di the twna. Ai pamei di the tw bam sini, ai pamei di the thei ding the twmei tuang mak e. Aniu khou good news sa tu thu, Khrista guang the tw tuang e. Khrista guangmei lu luna, God the Father has sent his Son as a mission. Hey, go and serve the world. Nang hei mei tuang ta kage nai the deal tw mak e. Kakan gu rap kakhatna zianmei kazauhna tiu guay tuang the. Aniu kum hak bam sini Ravguangc ta laa na aniu tiilou thena. Kum ta thu, ni Christmas kari sa bai ni ta khe. Mei khou Jisu khou lwmloumei guay, ringh bam phang the na sa the. Ai pamei di the. Na aniu kakhou guang the. Kapu Khrista sa the, Calvary Cross khou ai rui na ryanrana thanglou kummei tei, nang tuang paap khang ai the. Tiki thu ai pamei e, I need Jesus na khang guang masa tho. Mei tei guang ta mak ge tei tuang the. You can, we can receive the free gift of eternal life in Christ Jesus by simply praying to invite Jesus into your life and to become your personal Lord and Savior. Mpeyna simple. Tiki Kaipouc Jisu rui na aniu khang thuaklou khang kaimei tuang cross khou kailou ni tuang ta. Cross hei thu Kaipouc Jisu thei khou rui na cross hei thu na sei kei dau thei the tu. It is the cruel punishment, one of the worst punishment given by the Rome government. Kaipouc Jisu thei khou rui na many people have already crucified and died on the cross. Aniu cross ta Kaipouc Jisu tu khat ni, no. There were many, many people before him. Thei kan de. Talou ni thei bam bam de. Good Friday ganv khou many Christians, we heard that many Christians follow the footsteps of Lord Jesus Christ. Thei tu no. Pangmei guay ni. Kaipouc Khrista rui ralou tuang ni na ai ni. Pamei ni realize sw ta the. Ai ni thei de na thei tu ni. Kanamei nai ta. Kaipouc Khrista rui ni khang theiloumei thu, kakhuay makmei lauziu tei swluai rui na, Eden pikwan khou Kaipouc Ravguangc rui na bal kummei, kagih tei bal kummei ta kumcna, Old Testament khou sacrifice sw rui na, ravkhaengmei kat, ravkhaeng kat kummei, kahiak katarikmei makmei, chukna baengmei, khouringh thuanmei, pizan kummei tu symbol naina kat tuang de na. Hei tu kumna, Lord Jesus who never sin, who do not know how, who, dam ta than makmei maansei, Ravguangc khatni maansei rui na aniu khang theilou tuang de. Thaumei as sei tuang camp tuang director na sa kumna, somebody is willing to take the punishment or take the, not punishment sa gay mak ge tiki, mei tuang replace ta ai ngam de na swloumei candidate ni nai the na sa e. Yes. Tiki spiritual and salvation khatni sin tuang sa ganv khou thamei tei nuh mak ge tuang e. Only the one who doesn't have sin has to die on the cross. There is no other one except Lord Jesus Christ. Rommei rui na swluai na theimei thu, because of their sin, because of the kaniw tuang paap zaeng khou rui, kaniw taanv si talou zaeng kaniw ta cruel punishment twna thei tuang de. Good Friday lung lam khou za, mpeyna sa chuina salou kan e. Ni ta the. Christmas tuang tabui tuang ta peyna nai twmei ta, na the. Jesus said, "No, I tell you again that unless you repent, you will perish too." Repent twmei thu, ai paapmei the twna realize sw the. Khou ta rui na, ai kalai khang nai the tuang the. Luke chapter 13, verse 5. Lord Jesus said, "I tell you again, you repent, you will perish too. Latgiam pari na kaina sa kai di nai. There is a word that is used often, turning away from sin and toward Christ. The word is repentance. It literally means to turn away from something and toward something else. In this case, we must be willing to turn from sin and toward Christ. Repentance twmei mak san khou. Repentance kiu ai pamei the, realize swmei nei tw rui na. Ravguangc guangmei nei tw rui na, repentance. Mei mak san khou. Ravguangc tuang zay gut khang hei, kummei puni the twmei salou ni tuang e. Kumna thu gay the. Ai pamei di the, nang pamei di the twmei realize sw the. Sw ngam makmei nai bam tw ni. Sei class khou aniu khat mak sini, aniu personal ganv khou discuss sw nu de. Tau thu kum ta thu. Ai pamei di the, ai repent sw the, ai lung ai bam the. Ravguangc khou ai bamlou bam the. Ravguangc ni ata laalou the twmei conviction tuang lam ta tau tina dim khou tuang the. Why we in Thrive camp khou, Thrive twmei hei lwmmei khou bu thauna, garan garan khang sw bammei camp khou hei, why we still talking about the basic thing about the scripture. Meic rammei rui bu ta khang, America mei rui bu ta khang dimlou ganv khou, kai rui kum ta thing ri kasiam khou nina dim bam tuang the na ni. Meic rammei rui rocket kasiam khang siam, dim bam ganv khou kai rui na kum sw ta thing rui na ri thau nuh ni ni dim bam tuang de tiki. Kage na zang dim bam tuang the. We heard, pri swna chu e. Pastor khat na tingkum, there was a pastor who had been preaching, who had been teaching for more than 10, 20 years, but not saved. And we heard that he himself said, God saved from his own message. Si, tingkum lu sui ministry sw, pastor sw nga laki, kumei tu guan than bam tuang. Kumei ri bam pham bam nang sai sw bam tuang. Kumna karana save sw tuang. Bible pa lana, message mei guayna khang sa khang, pa lana kathay thay lou ganv khou, Ravguangc lat lana kakhou ni kachu dana. After 20 years, 30 years, mei ri bam pham tuang. Thei gay tuang di ni. Ravguangc rui na opportunity ti rui na, masei rui zia rui na ni kai Rongmei church ministry sw bam e. As a pastor, somebody can question me, what about your salvation? What about worship leader's salvation? Ai thay mak ge, nang thay mak ge. Aniu meic ran meic ran rui thay the. Kummei zaeng rui na aniu reject swna tuang the, tuang the. Lwmsi, ai lwmsina, aniu lwmsina tuang mak ge ni. Kum ta thu, salvation, dimei ganv ni nai ni, ki ai sa ni, sa ni, rai ni tuang the. Salvation twmei hei, class sa kumna cross khou thangc, cross khou rui na, Ravguangc rui Kaipouc Jisu rui na thei kamei ta. Anybody lwmlouna guangmei mansei khang ringhbam ti the. Chumna guang na, makhang ti mak ge. Puat swna ni how mak ge. Aniu puat swna how mak ning e, ni salvation package swna how mak ge. Aniu lungning khou Ravguangc ta sumei tuang de. Mei ti ha, syan diu khang cho. Or it is a freely, God grace free gift ni, syan diu khang ni. Or I have to work, I have to earn. Mei tuang kanei lam di mak thu luai, luai ni de. Cross khou thangc cham kummei, there was two person, Kaipouc Jisu thei nunc tei, kaihowmeipu kanei ni, thei kanei ni, kanei tuang dialogue tei, conversation tei aniu thay e. Mung khat pu thu Kaipouc Jisu ta sa kasi kan e. Sa kasi mei thu, nang Ravguangc na tu thu aniu guay ni cross khou kai dat khang, mei tuang pha khou rui na duak dat khang sa o sa tina, mung khat pu twna phut kanina, ganv khou Kaipouc Jisu rui na, hei pu ta thu, You will be with me in paradise. Kating khou na rui na, ringhbam phang kamei tuang pu tuang pri the. Ringhbam phang ka the pu ta tiki kasuan kamei thu nai ta khe. Kummei ki aniu tu asei i kam kai so, mei zaeng rui na taw sa khou, Kaipouc Jisu khou lwmloumei guay, ai paapmei the twna guang lana, I need Jesus. We need, aniu realize swna paapmei the guang the, Kaipouc Jisu khou kalum the. We invite Lord Jesus, come and take care of my life. I submit to you. I am a sinner. Lord, forgive me. I do believe that nang cross theiclou kamei ta ai lwm the, apaap mei the, thuanc ku the. Taw Kaipouc Jisu, ai paap ta na lat the, I repent sw the, lunghlaic bam the twmei tuang tei simple prayer swna Ravguangc tuang the. Ndu thu, salvation twna khou package swna, scheme ti kumna, Christmas gift ti kumna aniu khou tii bo. Kaniw lala mak kha. Aniu thau sa khou tuang the. Is it possible for a person to know that he is saved and bound for heaven? Aniu lwmloumei guay, nang hei thuakloumei, ai hei save, ai rui bam phang the, tingkauh ta khang ai bam tuang the twmei hei nai the. Naimei khou ta tina thum discuss khou tuang the. Reymei khou, in answering this question, it should be first of all be pointed toward if salvation were by works, such assurance would be impossible. Kumna thu, mi bam salvation twmei ha, niu, Greek khou root word ni kathay na the. Simple swna niu English ni thay the. Salvation ti hei taanv taanv pang khou rui phang khang cho? Cross khou Kaipouc Khrista rui talou kamei ta, ai na earn swna khang cho, ai na liu khang cho? Impossible sa e. A person could never be positive that he had performed enough good works or right kind. Those who believe that salvation is dependent on your personal character or good works betrays the fact by their speech. Ganv khat ta, anybody, nang America ta bam o, Delhi bam o, ganv khat pu rana, somebody asks you, somebody asks me, "Are you saved?" Nang rui bam phang tha, nang thuakloumei pang khou zauc tha, nang ring pat the, ai ring the, bam phang the twmei chap chana thay tha, thanmei ganv khou, nang tabui daw ni na, daw ni ni, kakhan zauc. Ai kakhan, ai rui than the, meic guayna khou, "Are you saved?" sa ganv khou, kummei tuang answer ti khou ta, simple sw rammei khou. Zauc mak zan zei, nang thuakloumei rui bam nang phang tha? Question ni simple, chumna sa bam ta de. Kum than ganv khou, za chu, za chu da, kum niw da ta. Heipu rui sa rammei tuang ta deal sw bam tuang e, aniu kani kei nai kani ni ta. If somebody asks you, you ask one man, "Are you saved?" And he is likely to reply, "I am, yes, I am working at it." Ai karam bam e, ring bam phang khang twna daw ta. In other words, he expects to earn salvation, not to receive as a gift. Salvation hei Ravguangc tuang kaipat, free gift the twna laalou ngam makmei guay tho. Cross khou tei, ai sinners the twna accept sw makmei guay tho. Ringh bam tuang lam khou mei phangmei khou tina kaguak puni tuang e. Nang ringh bam phang tha sa ganv khou, yes, I think I am trying. Ai lwmsi mei de, thang karam bam de, aniu daw puni. Mei ta daw ta, nang tuang ringh bam question sw nai the tuang e. I am working at it. Ai ringh bam phang khang karam bam e tw ni. Kum tu thu, than pu tu easily, still you are not saved, kan, assume sw puni the. Are you saved? Nang ringh bam phang tha than ki, clear cut answer ti ngam na, I working at it sa tu tho. Mei rana rana question sw the tuang the. If somebody says, "I'm working at it," that person doesn't believe salvation is a free gift. He or she think, understand that salvation should be earned by works or by good work. Ai taanv gaymei ta bam twna, nang sw chui bam twna, worship sw chui bam twna, church ta chui bam twna, ringh bam khang nang bam e tuang the. Gay the, gay khou. Kaneimei khou. Are you going to heaven? If somebody asks you, "Are you going to heaven?" Ai, ringh bam phangmei, phang mak ni, ringh bam phangmei tu tingkauh tatmei na sa the. Kum daw tu kum ta. Nthanmei ganv khou, ringh bam tuang lam khou confuse bammei na sei khou, kum daw ni tu, I will not know. Until I die. Ringh bam tuang lam khou confuse mei guay tho. Nang tingkauh tat puni di tha, nang tingkauh tat puni da, thanmei ganv khou, ai thay mak e, I will not know until I die. Mei nai gay thi de. Isor ni ama khang the ni, kai la sa the ni. Oh, sa e, aniu Ravguangc na thu, Ravguangc de. Kakhou lwmloumei guay thu thei puni de. Ring puni de. Sa nu guay ta. Si zing na ta khou Jisu khou lwmloumei guay, ringh bam tuang confuse naimei guay tu sa puni de. Ai gay taanv tana bammei hei, theimei nunc rui na, Ravguangc rui latzan swlou tingkauh tat puni di ta. Mei tuang situation khou nai bammei aniu bam khou nai bam tu ni. Nai nu mak khe. Ravchaptatmei khou twmei nai puni the. Ravchaptatmei khou twmei nai puni the. Gay taanv talou tu tu, it's my karma. Incarnate na kaza kaza tuang pak ni the. Aniu Christian mei guay thu, heikumhmei question lana aniu confuse ti sw khou tu tuang the. Mei tuang thu, Ravguangc rui na katuang gay taanv tei zauc lana, atei ni tingkauh ta khang nuhlou puni di ta twna kakhan guay di the. Ringh bam tuang lam than thiak thiak la, ai paap e twna accept sw ni ma. Cross guang lana, taanv gaymei, Ravguangc lat piuna sw makmei. Heikumhmei maansei guay thu, his destiny will depend on which deeds. Kamei rui taloumei, gaymei simei khou rui na, calculate swmei maansei guay rui kummei daw ni tu e. Taw ta kathumhmei khou, mei tuang kanihmei meic guay khou nai the. Kanihmei meic guay khou nai the tu. Kaipouc Khrista khou lwmsi si si makmei guay rui na, taw kathumhmei khou, nang ringh bam phang tha twna nang khat tu than the, ai than the. The answer, are you saved? Are you going to heaven? I hope so. Or, I think so. Tingkai ni sw ni, phey kan loumei guay rui na. Nang ringh bam phang tha, ganv guay ni, phey ni khat ni, kan loumei guay. Ringh bam tuang pari ra bam rui phey zuang bam ni kei bam ni na ni. Kapatmei rui rui dut lou tho. The. Kakhai kei the. Nang ringh bam phang tha sa bam khou, I think so, I hope so sa tu tu. Mei answer ha kum bo. Ga, gay chang ni na ni. Gay chang mak kummei ni, gay tu gay de. Ki 100% clear sw mak kum tuang. Zangbi nang ringh bam phang tha sa bam khou, yes, I think so, I hope so sa tu tu, not very certain na kum sa tu ni, fully. Heikumhmei masei khou kum khan bo sa e ta. I am good as other. Ai ni, meic baihmei kum ai ni gay bam tu cho. Kum tu ai ni ringh bam phang puni the. Hei the. Ai ni meic baihmei kum ai ni gay bam tu cho. Kum tu ai ni ringh bam phang puni cho tuang the. Hei kathumh, niw taw dim tei kamei ha. Ravguangc rui na ai atuang kai taanv talou rana, ringh bam tuang ram khou approve sw rana, ai tuang bau tat ni de twna kakhanmei guay ti tei. Kummei tiki thu, aniu, ai pamei di the twna realize swmei. Ravguangc, Jisu ti hei Ravguangc na, aniu tuang thualoumeipu Ravguangc di the twna thaymei guay khou. Salvation hei, gay taanv taanv khou phang khang mak ge. Salvation hei, Ravguangc tuang ta kaipat. Salvation is by grace, sana ta the. Salvation is by grace. Ataanv gaymei rui, na taanv gaymei rui, kat sini, isu mak e. Ravguangc tuang zauzian pam na rui na, phangmei ta, tiiloumei ta, mei khou accept swmei guay rui na, mei khou laalou kan the. Kum tu thu, guay kai puni ti de, taw chai rou kha. Gay taanv taanv rui na ringh bam phang mak ge, ke Ravguangc rui na, Ravguangc tuang zauzian. Heipu Khrista, ai pamei the twna realize sw pat ngammei hei, Ravguangc tuang zauzian aniu khou nai pat ti de. Repent sw rana, Ravguangc guang ngammei ni Ravguangc tuang zauzian nai. Tiki thu nang ai mei ta, aniu nai the tu tuang the. Aniu tuang mei guayna kinglou, ai, pa zai mat na pa rou ni English khou. Salvation hei grace the twna kakhanmei pu tabui tha. Salvation by grace means that everything depends on God and nothing depends on man. Salvation by grace means everything depends on God and nothing depends on man. When everything depends on God, there is no possibility of failure. Aniu agree sw ni. Aniu rap kaguayna Ravguangc khou ngam mak pi ganv khou, everything is possibility. There is no possibility of failure. Kading kading khou instant tuang result tu zaeng mak lou nuh e. Ravguangc khou ngam mak pi ganv khou rap kaguayna gay the, suaimei tuang, guang takmei tuang nai khou mak khe. Salvation is by grace khou lwmloumei e. Salvation by grace means that eternal life is a gift. A person knows it when he accepts gift. There is no room for doubt. Aniu relationship twna twna nai bam nai e, father's mother nai bam nai e. Kazay rui na kakaina khang gift tiimei nai e. Kazay nunc rui na kakaina pui khang gift tii the. Katuang girlfriend rui na boyfriend khang gift tii the. Kakaipui rui na kakaipu khang gift tii the. Mi ganv khou rap khat gaymei nai khang the na. Kage naimei nai khang the. Khou tu khou nang gift receive sw ganv khou, nang question nai di. Tiilou bam pu rui na khang kage naimei puat khat tu tiilou bam the na. Mi ganv khou ta, mei tuang puat ti hei, na aniu doubt lwmsimei tuang aniu khou mak e ni. Puat tei value thiammei bam o, kawmei bam o, neihlana gift lam lou thu la ka twn the. Mei tu kumna, Ravguangc rui tiiloumei tuang kaipat ti hei, zauc zauzianlou khang ta tuang e. Kakhou lwmlou rap ta tei tuang the. Katuang zauzian kiu, Thow kummei Bible pa thanmei rui na, aniu pupouc ganv khou Bible pa thanmei, aniu pou mei peyna thei kan de. Tuang zauzian bam rui na, ki aniu khou, aniu Bible pa than puni nai the. Ringhbam tuang lam khou, tau sau sa tha, ai hei, ai sa tini gay mak khe, ai sa gay tini gay mak sa e. Atuang experience. Nang ringhbam hamhmei tuang sharing samei ganv khou kasek rui na, I got, I understand, I received salvation from one conference or from one meeting or from one message that a pastor preached. Aniu SVM, Student Volunteer Mission twmei, ta USI twmei, India twmei nai, YWAM twmei nai ni. Hei tu kumna, D.L. Moody evangelist baihmei kariu na preaching sw ganv khou, maansei thousand, thousand ni hei, Ravguangc rui na tan ta na, ringhbam phangmei tuang pary peyna sw e. Doctor Billy Graham tuang preaching sw e. Hei tu kumna, if somebody asks you, can you share your salvation experience? Ti ganv khou nangniw nai da, pary nai da. Nang ringhbam laatowmei tuang lam, nang na tu thay bam the tiki, nang kaipu khou, nang tuang pastor khou, nang ma khou, nang pui khou share sw sa bi ganv khou, nang sa khang lat nai da. O, kachaeng kinggay khang sa pat thay nang, nang khou nai da tuang e. Ai hei Bible school khou bammei kummei, cell group khou bammei kummei khou tu, tina experience nai nai ni. Aniu kairuang thangc khou kummei sa thei mak khe na. Nang ringhbam tuang lam na sa ganv khou, thow kummei na, yes, ai ringhbam phangmei kiu thu, hei tuang revival crusade khou rui na, kalummei guay kalumlouna akhang gaymei tow e, na samei nai mak e. Thow kummei amei thangc, Kaipouc Jisu rui kachulouna, thow rui nai mak e. Thow kummei ai Bible pa rui na, samei nai mak e. Hei tu kumna, taw nangniw tuang khat lat than ni tha, nangniw ni akhat nai mak e. Tiki thu, maansei ta tingay khang kasiam mak e. We should not make up story, we should not try to make up our salvation story to please other when we speak. Maansei na thow kummei rui na pary gay gaymei sa the ai ni, maansei ta tina, gat nai khang sam ta sw mak e. Atuang swna sa sa na, it was in 1997 autumn. I don't know, I forgot exactly. I date the exact I know, it was a rainy day. In the year 1997, I visited my senior pastor and we have a discussion on the topic which was preached on last Sunday. And slowly I come to understand, realize that I, zan na, Bible tuang lam, ringhbam tuang lam, atuang salvation experience sa ta hei de. Mei particular day, mei tuang date khou zu khou tuang mak. Nangniw thu nai bam tw. If God reveals you, God can reveal us in different way, through dreams, through reading scripture, through preaching. Hei tu kumna ni. Nang ringhbam tuang, phangmei tuang experience sa bam tuang e. Mei tu kum mak e thu nang kakhan zauc tho. Tabui nunc na nang ringhbam tuang lam thay tu tuang. Nang mei sarou khang mak tu tu kum mu bam ni nu de, sw mak, sw khou tu mak e. Ke thay bam tu gay sw e tuang e. Nai ge de ni. Kaina tina boring swmei tuang e, sa tuang e. Nang khou, akhou, nang ringhbam phangmei tuang khou, lat kei akhatna sini, minute akhatna sini salou sa ganv khou, maansei ta than bam tu e. Nang ready sw bam tu khou gay sw ni khat e. Mei rui than bam diu, na panty khou share sw bam diu. Ke ai rui ringhbam phangmei tuang khou, ai ra na tu thay. Ke nai ni tuang the, sa ni tuang the. Gay the kumna thu, ringhbam phangmei hei, salvation hei, Not by works, not by good deeds, not by good character that we are. But Ravguangc tuang free gift de. Free gift phangmei khou, maansei maansei khou bai tuang e. We understand, or God reveals through you in different ways. Akhou tiiloumei ta kumna nang khou tii bam bai. Nang apu khou mang khou, apu Bible pa khou, apu khou lu suan khou, worship leader lu zay rou khou, Ravguangc nang ta kasuloumei. Question na te khou. Somebody says, when one receive Christ, kandihmei guay rui, ai, bu ai, ringc bam ma tuang khou, khou mei ra mei nai the, tapat tu bu bi ganv khou, khou mei ra the, tabui bui the, twna kau mei na. Kasa rui na, ringc bam tu phang. Lei bam zay nai. Hei khou niw thay khou. King lo, I will read slowly. I'll be reading very slowly. Please listen carefully. The trouble with many people is that they prefer to depend on their feeling to tell them that they are saved. Ai ringc the, ai ringc bam phang the twmei hei. Maansei rui tingay khang samei zat nai kwe. They think that when they trust Christ, they will experience mysterious emotional feelings. They think that a warm glow will soar through their bodies. No. Electric khou chinglou kumna rrrr tau na, bumaengh pit zat kumna, maansei sei khat ni tu. Ringc bam phangmei kiu, mei twna ram mak ge tuang e. Revival meeting khou, oja rui na evangelist kalumlou twna, kathan lana, thaumei chuk tha kathan lana, kum theimei na kum de. When we read Acts, Pentecost kailou nunc tei, latdyn bammei nai tu sw nai. Niw, latdyn bam na tingkauh, atuang rui tuang bam ni ni. Kumna the. Ringc bam phangmei kiu, ai thu Ravguangc tuang la understand sw the. I have submitted to God, I am a sinner. Lord, help me. I accept, I surrender to you. Bam sin akhou. Bai pan mak ge tu tuang. Meic rammei khou thu pat bam. Meic rammei khou na rana kapitna kachung lu swan bam. Akhou thu mei za tu kasik gang ma. When this failed to come, the poor people conclude that they are not saved anymore. See. Kumhmei ringc bam tuang lam thay tan tan na, ringc bam phang tan tan na, karana katuang ringc bam tuang dau thay bam tuang. Kazaeng thu, meic lu swan phau kamei thu, but pa khou makmei sw nai tu ni. Kapit o tu ni, kapit liau kan nai tu ni. Ti ringc bam phang tan bam tuang. Mei ta ai rui na, mei ta, kasi judgment sw ngam mak e. Ti karana, lwmsi tha ta tuang si. Ai Christian tu tingkum 20, 30 years sw tha. Khat sin akhou experience kaza za thay ni ne. Maansei maansei tuang quality bai tuang ni. Mei tu the. Atau samei understand sw ni ni. Thow mei ta ringc bam phang la, nai na, mei zat na tuang mak na, as, tau za kha sa de. Nothing to be feared, nothing to be, mei zat tuang mak e, swan swan. Thow mei ta maansei tuang quality se, mei ta suk suk swmei nai na. Karana katuang ringc bam lwmsi na tuang si. Kakhou pat ta makmei tuang. Ti Ravguangc tuang lat ta tu kummei pa bam, thay bam, understand sw bam. Kandih kum maansei kaza za nai tu the. Kailuang khang, ravkai sw kang gang mak. Kalummei bam sw kang gang mak. Tingkum khat leng guang twna, parap leng guang, liangmei nam the. Home crusade guang twna, gang kasai ni, maybe five, six brothers. Tuang development khou thu kaniw pat reyna sw tu tuang. Maansei ta deal swmei kana kaza nai the tuang e. Kumna, ringc bam tuang lam ha. Ai tu hei pu tu kum, lu swan lu pit thay ma. Maansei hu thau ding la sa thay ma. Nang khat kagay la sa lou thay ma. Ai ringc bam, Kaipouc Khrista tuang lam thu ai understand sw na. Karana doubt sw nai e. Mei ta niw bam khou, nai bam khou hei tuang the. Gay the, rui kai ni the. Kum zaeng rui na, they should realize that Bible never speaks about feeling saved. They are looking for something that God never promised. Tiki thu Bible pa bi ganv thu, mei tuang ta doubt nai dat mak khe, sam tuang the. difference with believers today, the only difference with believers today is that they do not hear the voice of God audibly. Ravguangc tuang khwan hei, nunc guangc khou sa gang mak e. In this age, God speaks assurance through His written word, the Bible. Okay? Peter, Paul kaniw bam khou Ravguangc rui katulouna ringh bam khang kan de. Ata khou akhun ni sa gang dat mak. Ravguangc tuang khwan ni chu mak. Ai amang ni mang mak. Atuang experience, atuang experience tu ai tuang thiak tu na ni na. Ravguangc ni ata kachulou mak, ata zianlou mak tini. Amang ni ti mang lou mak. Ai tu karam bam. Lu gay tu swan bam. But still, tuang ringh bam tuang journey khou tu ai confuse nai bam. Twna kakhat bammei nai bam tini. The best answer is Bible de, Bible pa. Bible pa khe twna nai bam the. Karam makna Ravguangc rui na khwan kauloumei na. Tau miracle karam makna miracle ta the. Miracle ta hei, it depends on the context and the needs. Nai miracle ta lou. Sidau ganv, sidau, nowadays the pastor, sidau ganv pastor khou miracle ni kata tan thay na. Moses, Paul, Peter ni khou miracle ta ni. Karam makna miracle ta ni. Khwan twna bam ni. Ravguangc tuang lat pa twna. Hei kumna sa e. Tiki alau bam sini, Ravguangc rui sinswlou e tha. Ravguangc rui mang ti thaylou de pui ta. Ravguangc rui na kanu guangc ta chulou de, vision howlou de. Ravguangc tuang program tu aniu thay mak khe. Aniu mei ta ai sa bammei thu, nang ai kummei guay tei experience sw mak sini, nang tuang ringh bam tuang lam thay than bam thu, Bible khou nai the tw tuang e. Kumna tei thu, we are equally saved, we are equally get blessed. Tuang the, tu tu, now we got 10 minutes ni. 10 minutes lungc khou tau din kai kamei khou discuss nuh na tu sw khou, how discuss sa zing bam ni, personally we can meet us. We will try our best. Aniu thay mak ni, kata next time sw daily kata ni nim nuh de. Kai khou bam, dim khou, ring nim khou bam, dim khou ni. Nda thu, now we have 10 minutes. Ai samei khou sa bam, tang chui bam e. If somebody speak, they can speak and direct you in different way to make you easier. Okay, tau sa kai lam ta. Pa aniu pa mi ni the, ai Ravguangc guang the. Salvation tiimei hei guang the. Ai gay taanv ta hei pang ram the. Ravguangc tuang free gift de twmei na de tau e guang ta. Kumna, akhou tu khwan swna ti thay bam mak khe, mang mang mak khe. No problem. When we read Bible, God speak to you. Speak twmei khou Ravguangc na khou ningting tiilouna, katow ni the. When we read book of Acts, Philip rui na Ethiopian, Ethiopian ta diluloumei kariu sw e. Rihmei pu ta Peter diluloumei sw e. Niw ringh bam bam. Kum sin tha, mei ta kum bam bam sin tha, nara nara na rum khou dungc bam sin Bible pa ni the. Ravguangc rui kachulou puni de. Save sw tangmei guay khou mei tuang sa bam dana applicable sw mak bam nuh e. Tiki aniu thau kummei khou understand sw chak makmei guay khou, nang ram gay rui aniu discuss bam rui na kage nai tuang e sa tina the. Tuniu 10 minutes lung khou, tabui diamlou thu gay tu ni. Share sw nuh nai tha. Ram da bo. Ringh bam, phangmei tuang ram khou, nang rui phangmei, easier swmei na nang dilou nimei tuang suggestion nai ni. Sa nu de. Ra za sa kumna, ai tu phang tiki, nu the tei bam na khe. Thau kummei suanmei khang nang dilou nimei tuang thiak. Ke nai nai tu. topic nai tuang khou ni the ni, baptism tuang lam khou. We believe, aniu baptism lam ni thu, the candidate should understand all the salvation story, then we give baptism. Ito aniu another topic ni the. Kum ta zauc lai the, ringhbam tuang lam ha. Aniu Bible scripture baih baihmei khou ni, passage baih baihmei khou ni, pa tw hei, kai hei, kai hei, bam ni de. Kaniw confusion mak kani taw ni. Khou ding thau lana, nang tuang ringhbam tuang lam. Sa, minute akhat salou sa ta nang ready sw tha. Kummei tuang thiak pa kum tuang e, kum tuang e twmei ta ni. Para para na ready sw tei ni. Lwmsi tuang mak khe. Mei ta nai kani ta clear ni the, na ni tuang the, tiki nim kasuan na kha, nai pui tha. You are free to discuss. Kaganv 11 khou kana ni, 11 kai na khou ding bam nuh the. Sir, salvation is by grace, by good. Kha samei ta ni. Cross khou Kaipouc Jisu rui na theilou kummei ta. Apau zaeng rui the twmei ai thay the. Ai ram mai sw dat khang mak khe tuang e. Mei ta simply aniu rui na accept swna, ai chui makpui zaeng rui na khang theilou the. Humble swna, surrender swna guangmei na rui de tuang e. Ravguangc rui na ai theiloumei man, nang khou kakha mak ge, khou kakha mak ge na. I have died on the cross, so now you paid me some amount so that you get salvation. Sa mak ge ni. It's a free gift tuang e. Salvation by works. Kakhan ki bam na. Kai ta ta ni ta khang ni tuang. Ki grace mei tuang lam ni tuang. When we depend on God, everything. Mei ta the. Rak pai rak pai rak pai nang mak ge ta tuang. Kha swna salvation by grace mei tuang package na bam mak ge na. Mik rui how mak ge na. Tuang de. Ravguangc tuang zauzian. Grace and mercy lam ni nai ki grace a mei ta khou ni. Grace twmei tuang lam ni tha kan the. Aniu na nuh hak bammei, deserve sw hak bammei guay kha tiiloumei, mei tuang term tuang grace swna aniu sa e. Nuh tu nuh hak the tiki, nuhloumei ta de. Ravguangc tuang lam zian ni, zianmei kazauh swna the. Kum zaeng rui na, taw san kumna ai sa ta dinc tat mak bam nuh e. Meic guay rui understand sw khang ai dinc tat mak bam nuh e, dinc thay mak bam nuh e. Ki, sei Romans khou palou kummei, kani kakhou guangmei tuang, chumna na discuss sw the. Gay the. Tatu Thursday tuang khou hei, today, tomorrow tuang khou zauc lana, topic kalai ni tuang lai. Lim ta khou tuang the. Now we got 5 minutes. Ai rui na candidate akhat kakau tha. Neihlana minute akhat. Rik bam tuang lam khou kang sa ram nai. Salou zauc bo twna khat e. Chai Livingstone ui ni. Minute khat na kai kang salou zauc. Nang rik bam phangmei tuang, nang kum the twmei tuang. Nang tuang si tuang, okay, nang gaymei tuang salou tuang khat e ta. Mei guayna, swlou mei guayna. Ravguangc ta kumna laatow tu cho twmei tuang nang tuang testimony tu ni. Ni tuang pastor sa bam tei, san gayna tu ni, ai thu meipui meipu Christian tuang kaikhunc khou rui kumna puan pat the. Apou daw rui kum Christian swna lungc guang the. Kumna alau ganv khou rui na, meipui meipu rui na, kalummei tuang luan khou ramh khe thei, ramh Christianmei tuang mung thiak rui guay kumna cham thau the. Sunday school ta re, hei kummei ganv khou, kumna sa ni chu, Christianmei tuang thiak rui kumna ta guang the. Kumna ramhmei kumna tinnammei tuang idea hei thau mai na ganv khou, ai Ravguangc maansei khat sw e, ti thu Jisu thei gayna khat sw e, ta tu atuang character, atuang khailiam gay bam ta. Tukumhmei ni meic rana khang kathat patmei tuang lungning khou. Kumna ganv khou, kumna sa chakat cho swmei tuang ni paap tuang maansei a, mei tuang kathiak khat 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 thu nai e de. Ai ni kumna nai nai e. Atuang tanv tuang, alung guang tanv tuang. Nuh mai the nuh mak ge tukumhmei ni pura zit sw tuang. Hei Kum hei, ai ni kum kakhan khou na lam ai khou, ai kum nuh mak e. Kum e ta ai ni hei, lou duang mak puni bo. Mei rana rui kakhan na karamh rui ta duang ngam mak e. Mei ki huayney e, tu thei Ravguangc rui ni khou bung tang lou ni, mi tei akhe ngammei tuang. Simei tuang taanv ta ni ngam khang, sa makmei tuang gay mak tuang paap tuang. Tu thu Jisu Khrista rui aniu tuang khaengloumei, aniu paap zaeng khou theiloumei tei kamei rui na hei ni kam kha ryanrana, khaeng mak kanmei tei ai ni, kata loulouna kamaansei sw e tu thu, akhang kummei tei ni khaeng ni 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 tuang ni lung khat kanmei. Kumna, hei tuang paan khou, Jisu Khrista rui aniu khang theiloumei aniu tuang, aniu khang tiiloumei tuang, khaengloumei ta hei tuang ruanri tei ni, kumna thukna kumna thay bammei ta tuang panty khou, o, ai kalaimei hei, hei hei, katuang latkaeng, katuang chumhmei khou hei neimei paan khou na rui di e twmei. Kumna, alau rui na, Jisu hei, aniu tu lou pu he twmei khou, kumna just formal step, kumna thay bam de. Mei ki tagut, thukmei khou tagut nimei ta, ranmei tuang panty lam khou, kathay guna ni, huayneymei katuang latkaeng kummei, hei kara, mi tuang lwmmei panty, ma develop sw e twmei tei. Sa sa mak ni, mei sa dau, mei sa khat sa dau. Yes, the time is up. Thungc ku the. Tau, achai Livingstone Mam sa kamei ta. Particular day, particular meeting, particular song share sw thuy mak khe ni. Okay. Slowly develop swmei tuang lam sa the. Katuang ringhbam tuang experience the ta. Hei tu kumna thow kamei kangding sa dat ganv tu baihmei kum the. Amang khou rui, preaching khou rui, tabui khou rui sa bam the. Bai bam sini, lwmmei tuang stand ta, khat na khou bam ni de tuang the. Na, mpeyna thungc ku the, kumna sa bam nimei ni, mpeyna nai bam kan de, ai sam ta the, na ta sa khang kawlou mak sini, na clear cut understanding ni thu nai tuang the. Meic gay ta sa liu khang ni, niw, dinduan mei gay, dinduan na kum tuang the. Kumna hei ta the. Meic guayna thay bam kummei khou ta, nang saloumei khou rui na, ai saloumei khou rui na, nang saloumei khou rui na, mei akhat ta ni develop sw thau ni cho twmei tuang rui na, ringhbam tuang basic yet very important tuang bam hei discuss sw ni twna the. Ganv tiilou ding thungc ku the. Kumna na, hei na makmei baihmei tuang sei guang puni de hei, mi tuang za guay khou rui na, pari kagaymei guang puni de, meic guayna, neihla rui na, mi tuang camp hei ni, class a kumna, bu bumei tuang lwmmei khou, arana na tuang, nang la tuang ta, mei tuang camp lun kai de sini, gaymei ta talou ngam khang twmei tuang expectation khou, mei tuang nai bam khou, lwm ni lwm bam khou, Ravguangc ta ni thuanc ku bam khou tuang the. Above all, saloumei guay ta, Ravguangc rui nzianmei nai zaeng rui na, aniu khang tiilou tuang the. Ravguangc ta hymdaih sw di tho, tho the.